Amayenda na magombo nigo abwatetense ase kinyurukyo musasa kiragisa brocation ime ya machoge chache ayamagega y'umurandi cyoheri mugaka komongenta umurugiyoye Esther Nyambusi nyakwaro botuko bwogokiera rero korengana amo n'abana bamwabo nigo banyorete kiriboti ekyo ase chinchira cyokondokia kwa Krisamare tukaambiwa dawa iko tukarudi akapigia huyo sasa mwenye alikuwa na mwenye amekunya simu akamuuliza ako wapi akasema ito akomenyingwa kidogo tuna kumpigia simu ito akomenyingwa itegari nimepata puncture akamwambia singenipigia simu nikuje nikuchukue tukaenda na gari hadi Menyingwa tukafika Menyingwa hatukuwapata tukafika hadi Kamel baka hatukuwapata tukaanza kurudi tena tukafika Krisamare tukauliza hao watu kwa gate wamefika wakakataa tena tukarudi tukarudi hadi tukafika kwa nini venye Krisamare leo tuambia wazampata tukarudi tena tukakuja tukampigia simu sasa ilikuwa off tukasema juu alikuwa ametuambia hapo tumefika tumepata hayuko acha tuende hadi kwa nyumba tukafika tena almost kufika Menyingwa akatupigia simu yake ilikuwa imeenda off akapiga simu sasa akatuambia niko Krisamare so mimi nashangaa alipita njia gani na njia ni moja tukaenda Krisamare nikapata sister yangu ameko hapo amekufa hata kuhudumiwa na hata ako amebebwa kwa kiti alikuwa amekuwa kwa boot meaning alikuwa amebeba maiti sana. Nimepokea simu kwamba sister yangu amekunywa sumu. In the process nikaeka mafuta nikakuza mpaka hapa nikapata gate zimefungwa. Nikakimbia nikafika Ogiambo nikapata yuko, nikafika Landmark nikapata yuko. In the process my sister akaniambia they are at wako Kioko. So akaniambia rudi back to confirm whether they are in the house. Nikarudi nikafika hapa nikataka kuruku hin lakini nikashindwa. Tena nikarudi back. Nikaenda mpaka Landmark nikarudi mpaka town. So in the process before nifike my sister akaniambia my sister ako hapa na ameuliwa amekufa. So that's how it was. So my sister even abaibori baye boigo nigo bakumeria ugoitwa ku mwana obo asebarera buna nigo banyorete amangana yo ase enchira yokogosa asebateba buna nigo omusubati oyo konya alikire chiuchumbe gocha ase amate yaye na kubori buna obugima bwaye nigo bora asa kongu ase alenge goteba buna konya omugakoye niga mogosereirie obugima ntutu alenge nyumba paka karibu saa 3:30 nalio togwakire simu na mwana ito yore pasta ogo tatebinga Nyambusta yoga igana achire na nyorire tayo nchema mwabo magireti kirubongo ro magireti nyakwara akinche mama mwabo timbu atikende ngukwana gaki umwana one gaki nere taje gaki ngai kamagena kumwa Kisii agandethia ngukwana turi naye ndasigite ngukwana turi naye karonda ngagendanga ngambubasi nangu bona karona iko naikanga kati komata kumwa Kisii ikwera yigo tari gupiki ekalera yigo tari gupiki akeigo mugako yakana kiri mwana one tari mugako ngana chire nyumba anore Nyambusi taraja akina ajire kwa ndeste yende tuma anore na anyete sumu abantu abange baika ase omochi onyagosira gati yabo abakundekane nigo bakegikirie gekore kyo nagoteba buna nigo kere egiokogechia nabo igo ekiogosaria chiamate na kumirie osaririe rieta basomba ase moigweta ndonsi osaririe rieta ngano mubastare bwebise teima lakini oitiro monginoye na inche na arigereiri na arorira maena paka manyinga asaiteire sto igege nteke na keragereiri mono ngankerige ntokiya igabono no gosaria marieta itomono omosubati no omwarimu orenge oitirwe wono muna itirwe nanda amanye ko moimo kibweka moire paka nyagitari nga angaji kurwari wago abwa tima etyo yare ko moita komo
chingaki echo abagambi nigo baenekia okoba aroro gwogotaigwana gati yabanchani abu babere kulinde bateba buna konyati bakageretie buna gose egekore buna ekyo ngekoreke inga nonya babere abu bagotwara lyoma na botambe ase abantu baborigwa gwesika na gosika boigo chia mate chiabo na gotiga gukorera abande amagima twabere no mwichano monene ekero egento gekoro kwenyumo getali gosikwa na kolemererigwa obo nobo sokwo bonene nga n'umurandye unyandika bago ito mwalimu omwana bw'omuntu abayibuli bengate tegosomye gusanga no abanyaroka babeire edaraja y'obugima bw'abayibuli twakumire nande twondokire lakini lichiko tegalimo gambi asengencho bunage kolete kera bwatiru tige serikali ya mugambi naende nacha kuinyora mukungu tali goitubu ne ng'ombe mukungu onyori korosa nere gale kubwata amotebigenda seino gosanywa mu mukungu mungao muise kuligere kulingana uchimba nanyo ngabana pasi kiri rumwe ngao kerito kuligere rumwe iyo ibintu byasiara kan sana inse korupnga kungsana kware ngo paburus musfatu kurikarna nanyo uchumbe nga airupaka sestere sipako gache bituma kyaga nkora bari byasara bituma byo kone bituma pamuitero kulingana na CID ke ba bukulikuru ne evidence banyora kiara banyora mate currency banya bucha banyone have some blood stains in kenke kono kerna chiko ko koru chungusi ane mono oyo moita amubeka se brobox ya yeime wakera bante simingo nyure sumu arangiru mwana boyo mubwenkeye ange surrounding ega kumungaina nganchungire simurere nyakitali bamuira paka Kristamarian ande ali kubwango igano mwalimu agosomba Bombaba Secondary School kulingana n'uchumbe nanyora ali kwanga 2019 igo no mwana moke no mwiboli moke kwanyo bwato gosomeli okonge ase society ase family yoka sawa nigo ekageire buna nyagosira esta nyambusi nigo angentetwe amono mugakoye na kumuira ase stoye bituma obotuki nigo bwachakigwe amo n'abanyanyimbo bobotuki begeta nikyo gembo ase omokagerwa oyo atangire egara koyenekia ekikirire tomosubati oyo gosiria obogima. So our officers arrived to Kisii hospital and the vehicle was blocked and the person was taken there. The deceased body was arrested and the accomplice who assisted him to take the body there. So we are having the two people here and the bodies at the mortuary. We are waiting to confirm after postmortem to know whether she was strangled or she died as the suspect is saying that she had taken poison. Inkolipoteli egetaseni kia getembe kurwa sekenyuro kyo mosasa ime ya umachoge borabu constituency Eliachaliane Aisaya Maobe.